Ол сухтені Махачкала, шаганку мишмахайпу, азіза радіогушту штогурхо. Гуш дурід інформаційний програма райкінджунде Марайора Асхабарху. А Махачкала гірошти пінджімюн сесі, халглує гюрдляме, шешімюн агол зараї. А коранове гюрдет бахш, сервор республіка Рамазан Абдуатіпов, депутат ой халглує гюрдляме республіка Дегісту, нушудера гаргой мираглує міністерство ве і дарго. Вакурди ве гіронди сесі, расірнуш халглує гюрдляме республіка Дегісту шахсаїдов. Суфтеймюн а тозе сал сесі бери стартове мейдуле ереве дешендеї ганунлу Войгора. И исты бине эрикор сохте адым юровас эрикомиоки имбурус вожеблуни арт. А пошуй кур асыр тозе ханунхо депутатху гуфтырет тыш поистейо кемсугио а республика. И исты пурсушо ЖКХ пулдарей инвестицио минже вечукле бизнес. Махмудов с фракции КПРФ гуфтыри атавун хукуметле джейле муниципальны айки частны айки сохтеи. Депутат дари и лохке техгет а зурбує тиже. Тіє джіге, а арей навараста в курденіо. Афікіровоз депутат Біокура Бу Гама і Дарго Арікор СР інвестиційний об'єкт О. Депутат Асламбіков Ас фракція «Справедливий у Русіє» вахарунди узге важублея пурсу, що за ден зінде сохте базургенде і ловле. Сечмішлуні гуфти депутат ки аї читина ері хукмет в джемієт фахт іму фурмушні сохим пурсушой базургенди герекія параменди мілетлює зунхо, доште і хубадат ой бебеора. Фірягун поруш вірені дешандеї дегішйо аганун республіка дегісту, а тавун об'єкт ой базургенди у Русіетлає федерація істіо амескен республіка дегісту. Депутат аз фракція єкле у Русіет Мугудінав расірі а мухалет хуште а тиже ері гама дегістеніо пурсуз ЖКХ. Хоїм гуфтері а у аз алогі гасутавоз, а тавун іхти йорлоє саваді моглу, а кумякі школі савудлоє потребітеля. Агов вегір цервор Республіка Дагісту Рамазан Абдулатіпов усічміш сох пішелеє гуфтереї депутат О, а і моїне проєкту. Іму врасте їм до азорі шестеймюн сала лап бафарінлу. А мінкінгой кризіс Республіка Расирі гагитлу, а гама гадарлує бірмонущо, а корхоново хазяйстве дії сохтеї хулуху. Варастеїм вакурдеїра вихазур сохтеїм, екі експлуатація, гіке азгама дуружда амескен у Русієт, об'єкт о перинатальний меркез. А пісіні русуи гірештею мя амахачкале сирворди гісту Рамазан Абдулатіпов вахурде акелі пінчахаштимюн для жгер дарума давголою округ генерал-майор Никифіров. Агадарой субгет пуруш сохте амарибу пурсушуй голух сохте і лешгер амескен регіон ума імчун і даро агол зараї джованхойди гісту а джергей лешгер урсіет. Никифіров авах хуште варасти Коломінський завера артилерійські училища аз азоріної сади навад якимюн сал те до зорі якимюн, голух сахти ахаштат сеймюн джейле десантний штурмовий бригада, а візіфлой калей артилерійський взвод, гіршуй танковий батарея, парашютно-десантний батальйон. А варастеї інджом гушуна академія, гераунти гулугіра, а хаштат сеймюн інджом гуншуя бригада, в адозорі пенджімюн сал, норе омарі калей ану. Аз август дозорі шездеємюн сал, норе омарі чекігір калей лей пенча хаштимюн лежгер. Аз август до азори шездеймюн сал, тетозе нораи бери келей бистимюн гвардейский инчом хуншунлуя лежгер ащар Воронеж. Айур бирим ки бахшой пенча хаштимюн лежгер, азуриной сады наваднюймюн сал, халханды сохтет дегистура аз долавручио, бахш вагердет, а якимюн ведеймюн чеченский кампанию ведеешь.
Ахир январ, Екюмен Чегегир, министр Урусетлая Федерация Арика Ройсофун Кавказ Байсултанов, Сирныш Хукум Республика Дагисту Гамидов, Верахбир Корпорация Променды Кавказ Харитонов, Рафтед Амахачкалинский Дерьё Алвар Луэпорт, Айки Агенеральный Рахбировоз, Хидироровоз, О Денишерет Нефти, Декирденьё Гавань, В Джергей Причалхо, Аз Пасуйчу, Аинджо Рахо, В Хубатой Порт, Низ Иштенут Бэмс, Сохте и Визифера. А административный хуней порт Берифахле Меслихат, Гамидов Аухисоп Сичмиш Сохты сэкэнулая тенденция Кимбираи Бэро Нукера аз порт Чумидану Аурде Абиево забуна экономический джерево. Чутам малюмига Рахбергой Республика Дагесту, а Министерство Арикоргой Сафун Кавказ мухшулит масштабный проект в Каспийский транспортно-логистический в Дерьелу индустриальный комплекс. А у кор мисаху ама порт ой ему, а Каспийский Дерьё. У мафикир сохте риса бихене руз ему не фирмуш сохим, руз им бурзенера ризакеши сирнуш хукюм Республика Дагесту. А на бот хуште байсултанов мялюм сохте ай Изурине Рафтаи Астрахань, адже буде нишире гама дерьолуя гаваньго. Хирох Каспийски гаваньо ешклое тагар парамент сахтенут дерьолуя хуват ой хуштера, ве иму хазур сохтимге и джиракора, аз пинч да салеге, лапчатин мибу аймуровоз рибах скирде, ве герек мибу харджи сохте зеде гадер пулхора, аз гарек истио гадер изму. Ему адея дыренем анджах е чорера аз и нушудары амариньо авхалет комплексный параменты хамай урусетлое портой Каспийский хавуз гуфты байсултанов. Бахшве гюрдой гюрдляме дырет тихет дырет тихет а суфтену ботлое кемсугой порт сервелу аз комиссия транзит нефт аз дагестонлое гавань. Гена ау вахт ачух бери узге прусуш фурсрей гендум айран. Омо агафой гендиректор Амаранью аинджа рахуявни в Гуватой порт низ иштенут баам сохтеи и визифера. Аварастеи меслихат бай султанов доймит сохте минкин истиё кумеки рейрор сохте тиже пурсушо расириньё апарменды порт. Омо акиану кешириза ки гарики сохте пурагадыр корхо. Изму ази за радио гушто, что горхо, и мой гуш дорит, чугу вторынут гаси ноптика, тавун им бурзене рус. А вой розгор им бурзене столица республики ему Автоине. Температура их ово 6 хофт градус Гермини, хувот кулок чор 5 метрои. Ишмущина устит передачера Гюнджундея Марайора Асха Бархо. Комиреки ему хазур сохтеем, а комики звукорежиссера нему Мина Ханума Майеровоз. А йон микрофон бери редактор Анжела Рувинова. Сухбушит. Сухбушит.